چی پیش نظرتون اومد که شما گله کردید؟ لحظه‌های حامله‌داری برای چی شما از شوهرتون نظری جدا شدید؟ سبب؟ بسیار سخت بود برای من. یعنی زندگی شما تو همین اندازه مشکلی بود که شما خودتون کار میکردید؟ بله. عموما یکونجا فعالیت نمیکرد؟ نه. در تنم کرتگی چیتی قلمی، در دلم عشق علم سوز تو بود، در دلم عشق علم سوز تو بود. در همون لحظه های قیندی یگانه نفری که دستی مرا گرفت و همون درنی عذاب و درد و که دیگه در فکرم نه ایجادیات بود نه هیچی، اکای رستم سیدعلی چه خیلی که هستن همجا مینداری ما میرسانم. یگان مرتبه فکری اویلادور شوی کردید حالا یا نه؟ یا لکای اویلادور شدید؟ هیچ کس نبود، حتی درک داشت که ما را خانه گفتستن خانه را خالی کنید، هیچ کمک هم نکرد. از همونجا دیگه دلی ما ماند از اون نفر. اگر رفت فرزندتون کلان شوند پدرشون انتخاب کنند شما راضی میشوید؟ چه خیلی که میدونین در مرکز دلخوشی کار میکردم، با همون شکمیدم و دست پای وزمین پاچه‌ام ورم میکرد. دهات قبول کردم، حتی قبول کردم که صنعت بس کنم مثل همون کلینایی که در دهات زندگی میکنن همون طور زندگی کنم. دوستان عزیز، در گذشته ما برای شما پلتفرم‌های پاکت آپشن رو توصیه داده بودیم و همین سوال‌ها زیاد شد که چگونه از داخل آن ما میتوانیم مبلغ استعمال کنیم و حالا راه آسان آن رو ما برای شما میفرماییم. رجیستراسیون کردن آسان است، البته با پروموکد ما رجیستراسیون کردن با شما بونوس میدهد. و اینجا از طرف چپ پروفیل هست. داخل پروفیل می‌داریم، نام نصب رو نوشته میکنیم، رقم تلفن و سال تولدتون رو شما نوشته میکنید و 100% ایدنتیفیکاسیون میشوید. حاضر ما با شما نشون میدهیم که $10 که شما میگذارونید چگونه استفاده کردن ممکن است. عکس برای برند مشهور جهانی یعنی اپل رو انتخاب میکنیم و $10 شما تنها با بالا رفتن میمونید. بعد این اول شما 1 دقیقه انتظار میشوید و میبینید که $10 شما چگونه زیاد میشود. مرحمت ببینید که ما $10 خود رو چگونه زیاد نمودیم. نکته نماند که شما میتوانید با کریپتو والوتا، کارت ویزا و حتی با کارت های ملی میتوانید حساب پاکت آپشن را پر کنید. وقتی که شما پروموکد ما رو استفاده بردید $10 شما با $20 عوض میشود. برای فعال کردن پلتفرم پاکت آپشن برای شما پول کلان لازم نیست. شما میتوانید کار و فعالیت خود را با $10 شروع کنید. خبر خوشی آخری ما همین است که در گذشته شما میتوانید با پروموکد ما 60% بونوس بگیرید و حالا میتوانید 100% صاحب بونوس شوید. درود دوستان عزیز، این برنامه چهره آشنا است از کانال تاجیکان گروپ پیش شده شما. زندگی شخص رو میسازد، زندگی شخص رو تربیت میکند. مشکلی در زندگی میتواند شخص رو استوار و همیشه به سوی پیش قدم نهاد و موفق گرداند. البته ما در این برنامه نفری رو دعوت کردیم که طول چند سال اخیر واقعا هم شکنجه و رنج و اذیت در زندگی دید است و خواستیم با ایشان چند صحبت داشته باشیم و از درد دلی این نفر مهمانی برنامه نقطرش قصه کنیم که البته این سوالها رو شما برای ما پیشنهاد کردید. شما میدونید که مهمانی برنامه ما کی است؟ نه، سراینده موفق، نفری که البته شما دیده استادید، شکرانه سفرزاد که سرودهایش در دل شما جا دارد و واقعا هم یک احترامی خاصه در دل ما نیز دارد. این نفر ما چند مدت پیشتر شکرانه رو با یک برنامه دعوت کردیم، با برنامه در مهمانی. فاصله میانی برنامه قبلی ما تا این زمان 2 سال می شود و در این 2 سال یعنی در مدت 2 سال تغییرات و نویگری‌های جدی در زندگی شکرانه رخ داده است که البته اطراف آن ما با شما هم صحبت می‌شویم. خوش آمدید شکرانه با برنامه ما. سلامت باشین، رحمت که دعوت کردید. سلامت باشید. من باور دارم که البته امروز اطراف فعالیت و زندگی شما یک صحبت بسیار خوب، صحبت آشکارا داریم و چند سال که از جانب مخلصانتون پیشنهاد شده است. البته شما جواب‌های واقعا هم درست و دندان شکن مقاله می‌دهید برای ما. سلامت باشین. اول سلام خدمت به همه مخلصا، به همه هوادارانی همین کانال تاجیکان گروپ میرسانم.
زنده و سربلند باشین. خیلی تا حد امکان کوشش میکنم که در سوالای شما فعال باشم جواب دادن. سلام باشید. تشکر برای شما. دوستان عزیز یادداشت می‌شویم که البته برای همکاری و تبلیغ مال و محصولات عموما اگر شما реклама دارد پس میتوانید با رقم‌های در اکران بوده با ما مراجعه نمایید. حتما شرکت مال و محصولات شما خوب تبلیغ می‌شود و میتوانید درآمد بیشتر به دست آورید. همکاری ما موفقیت و رشد تجارت شما است دوستان عزیز. خب البته ما اطراف زندگی شما چند سال پیشنهاد میکنیم برای شما و ما قبلا یک برنامه با شما تهیه کرده بودیم، برنامه در مهمانی با شکرانه سفرزاد و آن زمان در برنامه شما همراه سابق شوهرتون اشتراک کرده بودید، نظر علی اگر خطا نکنم. بله. خب امروز که البته با شوهرتون نیستید و جدا شدید از هم دیگر، اطراف این البته ما صحبت ها میکنیم. حالا بدتر اما سرول من میخواستم اطراف شناسایی شما حرف بزنیم که با نظر شما با نظر علی چگونه شناس شده بودید؟ که نوروز جان اکا در گذشته نمیخوام اطرافی چی صحبت کنم. من میخوام زندگی که در آینده دارم ما بسازم و در فکر او باشم. نه به هر حال حالا همین چیز برای تماشابین ما جالب است که شناسایی شما چگونه صورت گرفته بود؟ ما اطراف همین صحبت نکرده بودیم. این شناسایی سر شده تمام شده دیگه فکر میکنم در براش گپ زدنم دیگه مهم نیست. یعنی مهم نیست به فکر شما. بله. برای چی شما از شوهرتون نظری جدا شدید؟ سبب عیب شما بود یا عیب شوهرتون؟ اولش این کار خداوند، مثال نصیب و تقدیره. هیچ کس گناهکار کردن نمیتونه. مثال اگر حوزه نظر علی درجه باشه، اگر ایسا بی گناهکار کنیم وای مرا گناهکار میکنم، ما او را گناهکار میکنم، با اون خاطر هیچ گناهکارش نمیکنم. من شکرانه پروردگار میکنم ای نصیب و تقدیری که خداوند ما داده، من رضایم. هر چی که بود گذشت. به هر حال میدونید چی شکرانه، من فکر میکنم که یک چیز سبب میشود که باعث جنگ و باعث جدا شوی میگردد. خب میان شما چی گذشت؟ هر چی بود گذشت. بیت کوتاه‌تر هم باشد با تماشابینان دیگه. چی بگم آخه دیگه راستی گپ هیچ در یادم هم نمیآید، در فکرم هم نیست که چی بوده چی شده گذشت. من فقط شکر میکنم که خوب و سبک گذشت تمام. مثلا کوتاه گفتم میتونیم که عیب از من بود، گفتم میتونید که عیب از شما بود یا از نظر بود. فقط همین قدر میتونیم بگیم، نه سبب کوچک، یک سببی که واقعا باعث جدا گردن روح شما گردید. من میگم که ما نظر علی پدر فرزندای ما هیچ وقت نمیخوام گناهکار کنم یا عیب کمبودی که در زندگی داشت یا ما داشتم صحبت کنم، به خاطری که جگربندای مرا پدرشان ای قبلگاهشان ای. به اون خاطر هیچی نمیگم. همه نزدیکای ما، دوستای ما حتی در دهاتم رفتم زندگی کردم همراهش. دهات قبول کردم، حتی قبول کردم که صنعت بس کنم مثل همو کلینایی که در دهات زندگی میکنن همو طور زندگی کنم. بسیار برای زندگیم تلاش کردم، بسیار، به خاطری که مردم بسیار همین سر صنعتکارا صحبت میکنن که اینا عمیق زندگی میکنن یا شوار میکنن، که شوار کردیم خلاص این چیزا را میگن. شما بسیار تلاش کردید اما نظری تلاش نکرد با این چیز. فکر میکنم نه. چی کار باید میکرد به فکر شما؟ کار میکرد. کار میکرد؟ بله. یعنی زندگی رو پیش میبرد بخواه؟ بله. راستی گپ بکای نوروز جان، ما بسیار میگم بسیار تلاش کردم به خاطری که ما خانه ویران نشم. این چیز به حد سخته. بسیار تلاش کردم، بسیار کوشش کردم که زندگیم ویران نشوه. حتی میگم که دهات مرا که میراج خودش صحیح میدونه که من چه دختری آزاد بودم. لیکن دهات قبول کردم
дар деҳот рафта зиндагӣ кардан. Шукрона, шумо чаро гирья кардед? Чӣ ба хотиртон омад? чӣ пеши назартон омад ки шумо гирья кардед? лаҳзаҳои ҳомиладорӣ чӣ гуна лаҳзаҳо буданд? беҳад сахт. мисол? ҳар зан вақте ки ҳомила мешава, ура беҳад эҳтиёт мекунад, не? Шавҳараш, мисол қиштоман, дигар нафаро. ма чӣ хеле ки медонем, дар маркази дилхушӣ кор мекардам. Ба ҳамон шикамидаму даступои вазмин, почаҳом варам мекард. Мерафтум кор мекардам ҳамроҳи шавҳарам. инқадр азият мешидам, инқадр сахт буд. ҳатто ба хотири дар назди оина шиштану ороиш кардану мара чӣ қадар зур меомад. баъде ки ман духтарчама таваллуд кардам, бисёр хоҳиш кардам ки мешавад ки ту Россия бираи кор кунӣ. мисол ман зани тиям, ман намехоҳам дар қиёматаи пушти ман азоб бикашӣ. ин суханоро шумо мегуфтед ба ӯ? бале. бисёр хоҳиш мекардам ки кор мара буброрай дрини ами маркази дилхушӣ, ба хотире ки вақте ман дар никоҳи як нафарам, мисол дар уҷа мераи ҳар кас шароб нӯшида, мисол ҳар сухано мегану ҳар чӣ бисёр сахт буд барои ман. яъне зиндагии шумо то ҳамин андоза мушкили буд ки шумо худатон кор мекардед? умуман ягон ҷо фаъолият намекард? Не. зиндагитон аз кадом ҳисоб пеш мерафт? ман марака мерафтам, тӯй мерафтам, маркази дилхушӣ кор мекардам. яъне худатон кор мекард? ман баъзан вақт очамда мегӯм ки ман барои фарзандам модарӣ карда натонистам, ба хотире ки ман падар будам барои ваё. хай сахтиш дар ҳамин буд. баъд мисол дар хонаи қиштоман ягон чӣ мега, қайсингил ягон чӣ мега, ман кур будам, кар будам, гунг будам, ба хотире ки медонам ки мо занон хаб карда наметавонем, як чӣ мегем. ман ба хотири чӣ хонаи қиштоманам рафтам? ба хотире ки писари манам як рӯз калон мешава, шояд иам думбизанша бигира ӯ бирава, ман чӣ мешавам? ман бояд равам дуои калонтарора бигирам. ба ҳамон хотир рафтам. чанд сол зиндагии шумо давом кард? 3 сол. ду фарзанд доред? яке Абдуллоҷон, дигаре чӣ ном? Марьям. бале, як бачаҳу як духтар. барои фарзандош ягон бор талош накард ки фарзандоро аз шумо бигирад? не. агарам ки талош мекард шумо медодед? ҳеҷ вақт. барои чӣ? ба хотире ки фарзандам дар батни ман будан шонда, азобҳои маро ҳис мекарданд. ман ду та додарак дорам дар барам, Ҳикмат, Ҳофиз. вақте ман кор меомаду ва ё почаҳои варам мара дида гира мекардам ба ҳоли ман. ман ҳеҷ илоҷ надоштам, ман квартиран маҷбур будам ки кор кунам. худо медонад ки инсон чӣ хел таваллуд мекунад, шояд кесар баша, шояд ягон чизи дига. ман ба ҳар ҳол бояд сум дошта бошам дар барам. ман ака дорам, на додар дорам. и шавҳарам ҳам ҳеҷ дар фикри ман набуд. ба ҳамон хотир не ки шукронаи худо дар 1 соат 2 соат дарди таваллуд кашидан фарзандои ман ба дунё омадан инқадар осон. лек шоҳиди ҳамаи азобон буданд. воқеан дӯстони азиз, чунин ҳолат аламовар аст ва вақте ки мефаҳме ки ман медонам қисми зиёде аз тамошобинон вақте мефаҳманд ки ягон санъаткор аст, шавҳараш ҷудо шудааст, албатта дар фикри онҳо дарҳол ҳамин андеша меояд ки санъаткорро ҳамин гуна ҳастанд, шавҳар мекунанд ва зуд аз шавҳарашон ҷудо мешаванд то ин ки масалан зиндагишон хубтару хуштар бошад ба қавле. яъне ман фикр мекунам ки бо ин қадар азобе ки бо ин қадар умуман уқубате ки Шукрона доштааст ва фикр мекунам сабабгори ҷудошавии Шукрона ҳамин азобу дарду машаққате ки тӯли 3 сол дар зиндагӣ кашидааст. ман медонам ин чиз мумкин набуд, аммо ҳамин савола баротон медиҳам. ба хотири ду фарзандатон ва ба хотири падару модаратон талош накардед ки бо назар зиндагиро идома бидиҳед? ва агар зиндагии шумо идома меёфт, чӣ гуна яъне дар оянда буда метавонист? акай Наврӯзҷон,
як бори дига боз мегум ки ма барои зиндагим беҳад талош кардӣ шумо? беҳад ҳамаи корро кардам, ҳамаи кор, ҳар чизи оянда ки ислоҳ хостам. шуданӣ набуд? Не, ба ҳамун хотир акай Наврӯзҷон вақте ки ман хонаи шаварам биромадам, тибқи ислом мард вазифадорае ки вақте занаш дидесай дар амқалика буде, занша Бале. дуртар бурда зиндагӣ кина. Хайбо бисёр нафарое ки мисол аз дини мубини ислом хабар доранд, ин чиза хуб медонанд. Бале. Ман бисёр мехостам зани хона бошам, дар хона бишинам. ин қадар барои ҳар як рӯзои коркардагим азият мешидам ки фарду рӯзи қиёмат шавҳари ман аз пишти ман азоб мекашад. хай ин чизоро чанд бор гуфта гузаштам ай пеша Шакаҷон. хай чӣ кунам, накард. Бале. баъде ки ман биромадам гуфтам назар матра интизор мешавам, агар аз ман ва аз фарзандои ман хушад биёя, биё зиндагӣ мекунем. ҳола ҳам шумо интизор ҳастед назарро? Не аллакай ҳамаи чиз ман ӯ қадар вазминиҳо ва ӯ қадар азобҳои зиндагиро вақте ман танҳо мондам, аз хонаи шаварам омадам, 4 рӯз баъдаш ҷавоби маро дод. Бале. баъд ман дар як лаҳзаҳои сахт будам. Фарзандам бачам дар беморхона бистарӣ шид. Бачам осон нестай, бо духтарчам. дар ҳамун лаҳзаҳои қиндӣ ягона нафаре ки дасти маро гирифту, ай ҳамун дурни азобу дарду ки дига дар фикрам на эҷодиёт буду, на ҳечи, акай Рустами Сайдалӣ. Чӣ хеле ки ҳастан ҳамҷа миннатдоримро мерасонам. касе ки намешноса, додари муҳтарам Наимҷони Сайдалӣ. Бале, Наимҷони Сайдалӣ. акай Наимҷонам бисёр дастгирӣ мекунанд, худо розӣ боша. акай Рустам гуфт ту зеби гиря надорӣ, ту талант дорӣ, ту бояд кор кунӣ. меҳрубонӣ кард мара ҳамчу бародар, ҳатто ҷо шуд ҳамчу бародар ҷангам кард мара, лекин ба по хезонд мара. шумо гуфтед ки фарзандотон як муддат бемор шуданд ва дар беморхона назар падарашон ба дидорбинишон омад, хабаргирӣ ё не? бале, омадад? ман ҳеҷ дурӯғ намегӯм. бале, шумо суҳбат накардед ҳамроҳаш дар онҷо? ман дар беморхона модарам ҳамроҳи бачаам хоб буд, ба хотире ки ман бояд кор кунам. ҳай чӣ хеле медонед, беморхона дар бистарӣ шидан осон нест. ин қадар хароҷоте ки барои доруву даво мекунӣ, бо кӯдак касе як шир мехӯра, боз хай худтон медонед, ҳамагӣ медонад ки кӯдаки майдақати квартиран осон нест. бо дар як ҳолате будам, бовар кунед, ин қадар сахтае ки аммо хонадор занг зад ки ман худам меом, мақсад дар фалон числа хонаро як рӯз мада муҳлат додае ки хонаро холӣ кунед. чӣ хеле ки мисол ман ҳуқуқи худ ман медонам, ман гуфтам ту ҳақ надорӣ. чӣ хеле сахт буд кӯдаки майдақати дар ин гармӣ қадар квартиро қимат, чӣ мекунам, кор набуд. ҳеҷ кас набуд. ҳатто дарак дошт ки моро хона гуфтестан хонаро холӣ кунед. ҳеҷ кӯмакам накард. аз ҳамунҷа дига дили ман монд аз он нафар ки то ҳамун лаҳзаро ман беҳад мунтазираш будам. дӯст медоштед шавҳаратонро воқеан? чӣ хеле дӯст намедорӣ зиндагӣ? ҳоло чӣ ҳолам дӯст медоред? не, бовар кунед дига зарраи ҳис надорам. ман гуфтам ки ай ӯ вазминиҳо биромадам, оз ман як зиндагии хуб, як зиндагии худо ба шукр хушбахтам, алҳамдулиллоҳ. беҳтарин чанд моҳ мешавад ки ҷудо шудед шумо? аз моҳи октябр, ноябр. ягон мартаба фикри оиладоршавӣ кардед ҳоло ё не? ё аллакай оиладор шудед? хай мумкин шава. мумкин шава. яъне номзад ҳаст? хай мумкин боша. ки мумкин буда метавонад? марде ки сазоворай. ман духтари пулпараст нестам, чизпараст нестам. ҳамун нафаре ки дарди маро ҳис мекунад, ҳамун марде ки зиндагиро мефаҳмад. бале, ҳамун марде ки модараша ва хоҳараша эҳтиром мекунад, ӯ албатта як зани дигаро эҳтиром мекунад. бале, саломат бошед. мо бед акнун якамакак қашмо маро гирёнде, не? бо хурсандӣ суҳбат мекунем. фикр мекунам зиёд шуморо мо азият додем бо саволҳои худ. албатта узрам мехоҳем, вале акнун вазифаи мо ҳамин аст, бояд албатта пурсон шавем ва фикр мекунам бо ин сабаб шумо худатонам якамакак ором мешавед, яъне тасаллӣ пайдо мекунед.
мо медонем ки собиқ шавҳаратон Назаралӣ дар таҳияи суруду клипи ҷудо барои шумо кӯмак мекард ва баъд аз он шумо бо кӣ ҳамкорӣ доред? Айни замон ҳамкориҳотон бо кӣ аст ва яъне дар самти санъат бо кӣ яъне рушд карда истодаед ва тасмимҳо чӣ гуна ҳастанд, навигариҳо чӣ гуна ҳастанд? собиқ шавҳарам коромат пеш мебурд. Ман ай лаҳзаҳои гандагии зиндагим гуфтам, лекин бо лаҳзаҳои хубам дошт. Хай насибу тақдир бо мо ба хоси ҳамдигаримон ҷудо шудем. ҳозир чӣ хеле ки мегӯм дар ҳамаи масъала таҳияи суруд, идеяу мисол ҳамаи чиза акаи Рустамҷон мекунад, Рустами Сайдалӣ. Бале. Ҳам дар тӯйҳо музиканти ма ҳастаи мисол бисёр вай мекунад. Шукрона дар куҷоӣ? Тайёр шо ҳозир ман меом. Музикантоша ҷамъ мекунам, меояд дар хона зинда баъзан машқ кунем. Аллакай мара тайёр карда ки ман дар тӯй метавонам зинда бихонам. Манам ҳамин ҳаваси зинда хондан дорам. Барои чӣ дар ин гуна чорабинию маро даъват намекунед ки ҳамроҳтон нишинем суруд хонем? Ман дуруд мегӯям ба Рустам ва Рустамро ман хеле хуб мешиносам ва бо Рустам мо дар чанд маъракаҳо, албатта дар чанд хурсандиҳое аз мардум будем ва якдигарро мешиносем. Салом Рустамҷон ва ҳамеша муваффақ бошӣ ва фикр мекунам ки албатта пешравиҳои шумо бо Рустамҷонро мо дар оянда яъне хуб мушоҳида мекунем. Яъне шумо бо Рустам ҳамкорӣ мекунед? Бале, бале. Салом бошед. Агар рафту фарзандотон калон шаванд, падарашонро интихоб кунанд, шумо розӣ мешавед? Ман модари ё мисол фарзандомда модарам тибқи қонун то 18 солагира ҳақ дорам ки вай дар вай тарбияи ма боша. Бале. Ман озӣ агар духтари ма бугум, хай бачаам мисол мардакай худо умрша бита, ман бисёртар дилам ба духтарам месӯхт. Ман худам духтарчае ки вақти дадам рафт, ман тоқа мондам чӣ қадар маризиёро гузарондам ки то ҳол мара азият мекунад аз ҳамун замон то ҳозир. Хоб лекин рафтам пеши падарам. Вай падараша ман ҳеҷ вақт намекунам ҷидоӣ, гуноҳи сахтай. Худоҷон умри фарзандома бития, ами мегӯм бача меқа калон шава пас тени қатин бугарда ки бубинам модараш чӣ азият мекашад, зиндагӣ чӣ хеле қина шава ба худша бифаҳма. Рава пеши падараш чӣ бане? Вай падарашаст. Бале. Дӯстон, як суоли дигар вобаста ба зиндагӣ Шукрона, ба Шукрона ин суолро медиҳем ва баъдан мегзарем камакак ба қисмати шодӣ ва замзамаи сурудҳо. Охирин суол вобаста ба зиндагии шахсии шумо мехоҳам баротон бидиҳам. Як хотирае ки доим пеши назари шумо меояд бо Назаралӣ? Хуб, бад? Хуб, албатта. Бисёр лаҳзаҳои хуб доштам, яке ягон чиз ёдам намеояд. Бовар кунед. Як навор дида будам, апай Фарзонаҷон, Фарзонаи Хуршед гуфта буданд ки вақте ки зан аз шавҳараш ҷудо мешава, бегонатарин шахсият барои ҳамун шавҳараш мешава ё ки шавҳар барои занаш. Фикр мекардам, мегуфтам чӣ ба мегуфта бошани хеле не, ман шавҳарма не, ҳеҷ вақт хеле намешава гуфта. Лекин дар ҳақиқат гуфтаҳои апай Фарзонаҷон рост будааст. бегонатарин шахс барои ма ҳамун нафарштага. ҳаққи фарзандо шаҳар мо пардохт мекунад? Не. Не. Шумо талаб намекунед? Не. Ма фарзандои ма ҳеҷ ниёз ба кӯмаки касе надоранд. Мо худо дорем. Мо ба кӯмаки ҳеҷ кас ниёз надорем. Фарзандои ма алҳамдулиллоҳ беҳтарин зиндагиро доранд. Лекин агар ма падар мебудам, ҳарчанд иҷозат намедодан мисол фарзанди ма бибинам ё ки чӣ, агар марди асил мебудам, мисол ҳар вақт ҳар моҳ ака фикр кунем ки шумо падарин 250 сомон агар алюмин фарзанд дида бути дар як моҳ чӣ мешава? Як ташираш, 3-4 та памперс. Ман фикр мекунам ки не, ваё фарзандои ман, худованд дар сари ман ҳақ дода, ман бояд ура уҳдадорӣ ман бояд вай кунам, бояд мисол бикунам. Бихоҳа нахоҳа номеша медонам, карташа медонам, ҳеҷша надонам, адресша медонам, ба як чиз равон мекунам. Лекин дар кор нест. Худо ба шукр.
саломат бошед. Хоб, фикр мекунам ки хеле суханҳои ногуфта буд ки шумо барои мо гуфтед. Шукрона. Аз ин зиёд мо дигар шуморо суол вобаста ба зиндагии шахсиятон дода наметавонем. ва ҳама саволҳоро додем дигар. як суоли дигар мондааст. Бисёре аз тамошобинон ва ҳатто ҳамин гуна суханҳо буд ки гӯё ки шумо ҳамин гуна пешакӣ маслиҳат карда будед ки масалан оиладор мешавед, баъд аз як муддат ҷудо мешавед. ҳамин гуна гап буд. чӣ хел як зиндагӣ сохта мешавад? як зиндагӣ чӣ тавр метавонад ки сохта яъне ин бошад? овоза дурӯғ аст ба фикри шумо? бале, мо якдигаримона дӯст медоштем, зиндагии хуб доштем то лаҳзаи рафтан ба хонашона. Беҳад ҳама чӣ хуб буда. хай сарнавишт, тақдир, худоро шукр, худоҷон ай ида мисол бад накуна. пишти ҳар як шикаст рехти зиндагӣ бо як ҳикмати муваффақият аст. бале, ҳикмат аст. аз хушиҳо ҳарф мезанем. аз сурудҳое ки оли мо нашунидем чор мисра замзама кунед. дар танам куртаги чити қаламӣ, дар дилам ишқи алам сӯзи ту буд, дар дилам ишқи алам сӯзи ту буд, дар лабам хандаи душман гирён, дар сарам ҳадияи наврӯзи ту буд, дар сарам ҳадияи наврӯзи ту буд. ташаккур, бисёр зебо сароидед. ин суруд аз Малика Саидова аст. бале, ма муҳтарама Малика Саидоваро беҳад дӯст медорам. мо қатъи устод Рустами Саидалӣ беҳад балед шикем. ҳар фақат ки мо бишнем ягон оҳанга тамрин кунем, аввал сурудои апай Маликаҷона мемонанд. гӯш ку, мисли апай Малика бухон, ҳамин сурудоша бухон. баъд беҳад мехоҳам ки сурудои апай Малика Саидоваро ҳамчу як мухлиси асил бозхонӣ кунам. агар мабодое ки апай Малика Саидова маро мебинам, ман як ҷаҳон шуморо дӯст медорам. намедонам дигар чӣ бугӯм. беҳад ошиқи сурудотон, садои зебоятон ҳастам. ташаккур барои шумо. ва суҳбате ки имрӯз доштем воқеан ҳам аз суҳбати қаблиамон камакак фарқкунанда буд. яъне маълум буд ки албатта ногуфтаҳо зиёд дар дил доред шумо. ташаккур барои шумо. ва дӯстони азиз, манзарае ки мо интихоб кардем, шумо мушоҳида карда истодаед, бесабаб набуд ва сабабаш фикр мекунам ки аз суҳбати мо бо Шукрона бароятон маълум гардид. анҷоми суҳбати мо аст. бовар дорем ки дигар барномаҳои канали Тоҷикон группро рӯзҳои наздик мунтазир мемонед. барои ҳамкорӣ, барои таблиғи шумо мо рақамҳои худро дар экран мегузорем. албатта метавонед ширкат ва молу маҳсулоти худро таблиғ кунед. таблиғи шумо боиси пешравиятон хоҳад буд ва воқеан ҳам реклама ин муҳаррики тиҷорат аст. то барномаи навбатӣ тан сиҳат ва хонаобод бошед. хайр дӯстон.